Продолжают в республике голосовать представители власти и бизнеса. Репортеры Чувашской программы «Республика» передают с места событий. Сывлӑх сунатӑп, Ольга. Суйлав тапхӑрӗн иккӗмӗш кунӗнче хӑйсен гражданла шухӑшне пӗлтерес текен ҫын йышлӑ. Эпир ҫак самантра 20-20 номерлӑ сасӑлав участокӗнче ӗҫлетпӗр. Ӗнерхипе танлаштарсан паян ытларах ҫын сасӑлама килнине пӗлтереҫҫӗ. Ку паллах та ӗнтӗ паянхи кун кану кунӗ пулнипе ҫыхӑннӑ пулӗ тесе шухӑшлатпӑр. Ҫак самантра тата эпир ӗҫленӗ тапхӑрта кӑлтӑксем пулмарӗҫ, ҫитменлӗхсем те ҫук. Суйлавпа малашлӑх та ҫыхӑннине шута илсе Шупашкарти Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнче пурӑнакансем хаваспах сасӑлав лапамӗсене ҫитеҫҫӗ. Ҫӗршыв шайӗнчи пӗлтерӗшлӗ ӗҫе хутшӑнасси хӑшӗ-пӗриншӗн пысӑк яваплӑх, теприншӗн вара уяв та. Хӑйсен сассисене пама ушкӑнпа, ачасемпе, ҫемьепе килекенсем те пур. Суйлавҫӑсен паянхи активлӑхӗ ӗнерхинчен пысӑкрах. Ӗнерте килекенсем чылай пулни пирӗн, анчах паян нумайтарах. Канмалли кун пулнӑран-ши? Суйлавҫӑсен ыйтусем пулсассӑн эпир вӗсене пулӑшатпӑр. Тӗслӗхрен, сасӑланӑ бюллетеньсене кӑҫал ямалли хатӗр вӗсемшӗн ҫӗнӗлӗх. Ҫавӑнпа та эпир ӑнлантаратпӑр. Мӗнле ямаллине канаш паракансем, сӗнӳ паракансем, пулӑшакансем пирӗн пур. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Олег Дельман та паянхи ир сасӑлав лапамне ҫитсе килчӗ. Хӑйӗн шухӑшне пӗлтернӗ хыҫҫӑн вӑл мӗнлерех хутшӑнусемшӗн сасӑланине ыйтрӑмӑр. Ну, проголосовал, конечно, за будущее. Чӑваш Ен пуласлӑхӗшӗн сасӑларӑм. Инноваци, экономика аталанӑвӗн малашлӑхӗшӗн, халӑх пурнӑҫӗнчи ырӑлӑхшӑн, хӑтлӑхшӑн. Суйлав комиссийӗн ӗҫӗ ҫӳллӗ шайра. Кӑна эпӗ хам та курса ӗнентӗм. Ӗҫе лайӑх йӗркеленӗ. Пӗтӗмпех лӑпкӑ лару-тӑрура иртет. Малашлӑхра мӗн пуласси кашнинех кӑсӑклантарать. Ку ыйтӑва суйлаври сасӑ та татса пама пултарать. Республика кӑларӑм валли Юлия Дюкова, Юрий Марков.